Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך reviews, video reviews, mostly אויף אידיש. די היינטיגע ווידעא איז פון Shmily Cast. איך האב געמאכט א ווידעא שוין ווי ער האט געמאכט די הקדמה, און דאס איז part 1, episode 1. שלומי וואגשאל. So, let's get right into it. וועג דו געבסט א land אריין אין עטרת חיה מיט א helicopter. Exactly. פרעסטי, יעצט קען מען זינגען אם אשכחך. שמילי, דאס איז מיין פאדקעסט. שלום עליכם, welcome to Shmily Cast. איך האב דא היינט א special guest, a good friend of mine. איך ווייס נישט וויאזוי אים צו introduce ן. איך רעד מיט אים יעדן טאג. איך קען אים introduce ן a number of ways, פון זיין professional life, פון זיין personal life, פון אונזער connection, פון זיי מענטשן קענען אים, איז welcome to שולם וואגשאל. Hi. די ערשטע זאך וואס וויל איך מיט דיר איבערגיין, פארוואס ביסטו די ערשטע אויף Shmily Cast? So, האסט געזאגט welcome פאר שולם וואגשאל. איך האף אז דער גאנצע עולם וואס זיי follow ן שמילי אונגאר ווייסט ווער איז שולם וואגשאל, ווייל איך ארבעט מיט דיר, יא. So, but קען זיין אז דא אזעלכע וואס זיי ווייסן נישט ווער איז שולם וואגשאל. So, זאג זיי ווער איז שולם וואגשאל, סתם שולם וואגשאל, שולם וואגשאל איז א producer, produced concerts, shows, events, עטס ווייסט זיכער פון קומזינג און קומטאנץ און די סיום למשל דירשי פארגאנגענע יארן. גרויסע events produced ער, די musical part, די stage, יא, ער יא, אבער ברענגט פארוואס רעדסטו מיט מיר דריי מאל א טאג? דאס איז דער עולם דאס איז ווייל מיין business, מיין business פארלאנגט זיך, אה, דו ווילסט רעדן פון יענע part? דו ווילסט נישט זאגן אז דו ביסט מיין manager? יא, יא, איך זאג ביסט מיין manager, so we're gonna get to it. קודם ביסטו א producer פון shows. Okay. און נאכדעם, איך ווייס נישט צו ס'איז, צו ער טוט עס אין די side, אדער, וואס איז טאקע דיין main זאך און וואס איז דיין side זאך? אה, דו גייסט שוין צו די questions. איך בין טאקע נייגעריג, מיר דארפן וויסן טאקע. איז ער איז מיין manager, ער represent מיך פאר די וועלט. Anybody וואס וויל באשטעלן שמילי אונגאר זאל קומען זינגען אויף א שמחה, אויף א קאנצערט. ער רעדט זייער third party. אויב איינער וויל באשטעלן איינעם שולם, זאל אים call ן. א event, א party, איז אים שטעל איך ארויס און ער רעדט מיט די customers און ער ברענגט די בעסטע deal possible. ער טוט עס פאר מיך, ער טוט עס פאר נפתלי קעמפער, יא, פאר המנגנים, המנגנים דער עולם גייט פון המנגנים פון קום זינגען קום טאנץ, מרדכי בן דוד, אדער וויאזוי ער רופט אים MBD. יא. און am I missing something? ניין, דאס איז עס. יא, ס'איז דא נאך אפאר זינגערס, but ס'קומט, זאכן קומען און זאכן גייען כסדר. Exactly. איך הער. So, יא, so דא האט עטס בערך, this is just a fraction, but בעיקר זאגסטו produce ט concerts און דו manage ט זינגערס און music. יא, more or less. פארוואס דארף events. פארוואס דארף MBD איינער זאל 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 רעדן צו זאל איינער זאל אים פארטרעטן? וואס קען מען נישט אליינס רופן א גוטן דאס איז ר' מרדכי בן דוד קומט דא און דא איך מאך א וואכנאכט ווילסט קומען זינגען? אוה, דאס גייט זיין א לאנגע א לאנגע answer, but לאז עס לויפן שפעטער וועט מען אריינגיין אין דעם. יא. איך וויל פאר ווען דו הייבסט אן צו רעדן וועגן מיר, וויל איך רעדן וועגן דיר. מיר הייבט אן יעצט די ערשטע פאדקעסט, יא? יא, איך איך. כ'האב ליב ווי ער זאגט די ערשטע פאדקעסט. Israeli. קוקט מיר עס אויס פון די שפראך. איך represent דיר as א זינגער, יא? איך וועל נאר זאגן אזוי פון אנהייב אז מיין אידיש איז נישט אזוי, איך בין נישט אזוי comfortable מיט אידיש. טאקע נישט? איך בין comfortable, איך רעד איך רעד Israeli אידיש. One million subscribers? דא אונטן פון די screen. גוט שמילי, גוט. מיט א רעדן באלד וועגן די Israeli, ווייל אין אמעריקע Israeli קען נישט אריינקומען, די Israeli די Americans זענען מער smart than די Israeli, so. האלטסט אזוי? נאך רעדן פון די די American. ער נעמט עס זייער personal ווען ער זאגט ער איז דאך אן Israeli, ער איז אן Israeli. די Americans. האסט דיך באצויגן אויף יענע point. ניין, no problem. די Americans זענען smarter than everybody, but לאמיך לאמיך זאגן מיט דעם אז איך בין א Israeli, so מיין אידיש איז נישט א סאטמארע אידיש. ריכטיג. און מצד שני, מיין English איז אויך נישט די best English, but ס'איז א גוטע English. So איך רעד אידיש, English, אזוי mix it up, אפילו איך ווייס אז די פאדקעסט איז פאר אידיש. ווייל דאס איז א גוטע זאך. ווייל אויב דו רעדסט נישט גוטע. דאס איז אזוי ווי די channel, מ'רעדט אידיש און ענגליש, יענגליש, יונגליש. זאכן אדער נארישקייטן, at least נאר די מענטשן וואס זיי קענען אידיש. אהא, זעהסט מען שפארט זיך עגמת נפש מיט מ'שפארט זיך נאר בושות. אביסל עגמת נפש. זייער גוט. So, איך וואלט געוואלט די ערשטע זאך, די די ערשטע פאדקעסט, איך וואלט געוואלט פארשטיין פון דיר, נו. וואס, מה ראית לצורה זו? איך מיין, וואס האסטו געזעהן דא צו טון א פאדקעסט? שמילי קוקט אויס דאר. ווייס איך געווען אמאל געזונט, but ער קוקט אויס דא זייער דאר. אין א גוטע וועג, אין א positive וועג. איך ווייס, איך האב שוין געזען זינגערס זיי רעדן און זיי חרטה. So, שוין יארן לאנג וואס מענטשן האבן מיר געזאגט, שמילי דו ביסט גוט, דו מוזט דאס טון, דו מוזט יענץ טון, און אייביג, you know, מ'פארט ווייטער, יא שכוח, מ'זאגט thank you, אלעס פיין, איך ווייס וואס איך האב צו טון, שכוח. But, מ'האט געבעטן מער, און נאכאמאל און נאכאמאל, כ'האב עס געהערט פון דעם angle, פון א חבר, פון איינעם א פרעמדער, מער און מער מענטשן האבן עס געהאלטן אין איין זאגן, און ס'איז געקומען צו א point אין מיין life וואס כ'האב געטראכט, you know what, let's do it. כ'ווייס נישט וואס איך גיי טון. די next move גייט זיין דו גייסט געבן דרשות אזוי ווי די חתם סופר אין אין כ'וועל דיר זאגן דעם אין אמת, הלכה און אויב אגדה. ס'עט זיין, אויב ס'עט זיין א דורשט פאר דעם. וועסטו אנהייבן לערנען און געבן דרשות. יא דו לערנסט but איך מיין צו זאגן. But נישט אויף א capacity פון קענען געבן דרשות, but אפשר וועל איך מיך צוגרייטן אויב מענטשן, ס'דא עפעס א גרויסער עושר וואס געבט א שיעור אין דף היומי, ווייסט פון דעם? ס'דא אסאך אזעלכע. ניין, א גרויסער עושר, יעדער ווייסט, ער האט א ריזיגע דף היומי שיעור, ער איז א נאמען פון לעיקוואד. האסט א אנונג? יא יא יא, איך ווייס איך ווייס וועמען דו מיינסט. אה, פארשטייסט? וויאזוי געשענט אזאנס? גארנישט, ער געבט אסאך שיעורים. אזעלכע אידן וואס זיי געבן. אסאך איז דא אזעלכע? וואדע, וואדע איז דא, איך ווייס פון אים איינעם. specifically ווייסט ער, but וואדע איז דא גרויסע עשירים וואס זיי קענען לערנען. So, קען זיין אז איך היינט דא געבן שיעורים, ס'ווענדט זיך אין די צוהערער, אויב מענטשן וועלן עס פארלאנגען עס וועט זיין א following, און איך וועל באקומען כאילו א sign פון באשעפער אז דאס איז וואס איך האב צו טון, אה, שיין. וועל איך עס טון. יא, but די reason וואס איך זאג עס, די דו האסט געברענגט א דוגמא פון די חתם סופר, חתם סופר האט גערעדט וועגן שיעורים, דו גייסט רעדן סתם שמועסן. יא יא יעצט דו יא ווייסט יא. דאך אז ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געשמועסט זאכן, און ס'האט זיי נאר אראפגעברענגט אין די ביזנעס, יא? So, me as your manager, as your producer, דאס איז מיין, דאס איז מיין, מיין So קוק אהער, פחד. קוק אהער. מיין פחד איז צו Okay, ס'מאכט sense, you know. You put yourself out there. ווען דו זינגסט א ניגון, ווייסטו שוין די ווערטער פאר דעם. But נאכדעם, ווען דו רעדסט, לייגסטו צו דיין אייגענע ווערטער, so people don't forgive. פארשטיין, וואס גייסטו gain ען פון דעם? זאג דו מיר, 80%, 70% פון מיין clientele וואס וואס באשטעלט מיך פאר זייערע שמחות רעדן אידיש אדער רעדן ענגליש? So, ס'איז א גוטע point. אויב דו רעדסט פון ביזנעס, גערעדט יא, גייט שאטן, ביזנעס, האסטו מורא. ביזנעס, ביזנעס. It's always the money וואס מען נעמט care, וואס מען watch ט, וואס מען וויל נישט אנזעצן. אלע אנדערע זאכן וועט מען recover ן. Business wise זיין It's always down to the money. Most client וואס דו האסט, זיינען, זיין רעדן מער ענגליש. קענען נישט קיין אידיש? איך ווייס נישט, ווייל איך קען נישט, איך קען, זיי קענען יא אידיש א חלק פון דעם, but ס'נישט די חסידישע market, דאס איז ריכטיג. שוין, so וויפיל פראצענט פון די חסידישע market איז call ט און באשטעלט און So זאגסטו די די. איך מיין ס'איז eighty twenty. So דו זאגסט אז פון דיין זייט די 20% געסטו אויף? ניין, איך זאג, קודם כל פון די 20%, ווער זאגט פון די 20% גייען עס הערן? און ווער זאגט די וואס גייען עס הערן גייען נישט agree ען מיט עפעס, און לכבוד דעם גייען זיי טאקע נישט באשטעלן? ס'איז א. So, ער protect זיך דא, ס'איז א גאנצע protection plan. אויב מען גייט אים אפלאזן און אויב ער שמועסט עס נאר דורך מיט זיין manager אין אין some of the inside eye of their conversation. As much free as possible, obviously. א קליינע פראצענט. But איך האב קיינמאל נישט געטראכט פון דעם, אה, מען גייט פארלירן ביזנעס. איך האב נישט געטראכט פון דעם angle בכלל. איך טראכט עס נאר יעצט וואס דו זאגסט. די חסידישע עולם, די וואס גייט enjoy ען די, hopefully, די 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 דרשות מיט די די שמועסן און די שיעורים, Oh, so עט זיין מ'געט יא happy מיט וואס שיעורים? מ'געט אים. יא. בדרך. Wow, עט זיין happy מיט וואס מ'געט אים. Otherwise just sit down און ש. So איך וועל דיך זאגן אביסל פון מיין פון מיין angle ווי איך זע עס, פארוואס האב איך דיך אויכעט געזאגט אז אז איך געב פון מיין זייט ווי איך קוק עס אן אויכעט א ברכת הדרך זאלסטו עס טון, און זאג מיר צו וואס וואס דו טראכסט אויף דעם. So איך איך האב אויכעט גע change ט אביסל זאכן וואס איך האב געטראכט פארדעם וואס איך זע אז די market change ט זיך, so איך בין געווען. מער calm about it. געב מיר משלים. יא, זאג מיר. געב דוגמאות, געב דוגמאות. פון מיין זייט, איך האב געזען אמאל א זינגער, איך ארבעט דאך מיט MBD, איך האב געארבעט מיט אנדערע זינגערס, איך האב געזען א זינגער דארף זיין אביסל avoided, אביסל אין די זייט פון די crowd, ער דארף האבן א distance, די crowd דארף וויסן אז די זינגער ער קומט ארויף. אין order צו book ן jobs דארף עס זיין א distance? יא, ווייל א זינגער, אזוי אזוי איז עס געווען אמאל, א זינגער דארף זיין, ער איז א little bit א celebrity, ער איז. Superstar status, superstar status, ער קען נישט זיין דיין חבר, קען זיך נישט מיט דיר ארומהענגען. little bit special, so אז דו זעהסט איינעם יעדן טאג ביי דיר אין די neighborhood און קענסט רעדן מיט אים און ער איז זייער accessible. ער ווערט human צו human, פארלירט ער די stardom, די wow, ער איז די superstar, כ'זעה אים יעדן טאג. ווייסט וואס איך מיין? איז נעמט עס אראפ אביסל פון די prestige. א זינגער וואס איז אזוי, דו זעהסט אים דא דארט און ווערסט excited ווייל ער איז א famous מענטש, און דעמאלטס וואס מער ביסט מער וואס ווייניגער accessible מאכט עס בעסער פאר די פאר די פאר די עולם ווייל מען ווערט מער excited אזוי ווי א חתונה זינגער וואס מען זעט אים יעדן טאג ביי חתונות די גייסט נישט זיין excited צו אים זען אויף א קאנצערט אויף א show ווייל ער איז דא יעדן טאג אין עטרת אברהם אין עטרת חינקע whatever אין אין יעדע זאל זעסטו אים יעדן טאג גייסט נישט ווערן excited צו אים הערן זינגען but דו גייסט זעהן אברהם פריד אדער MBD אויף א קאנצערט אדער אפילו זעהסט אים ביי א חתונה ווערסטו ווערסטו excited ווייל ער איז א special item so פארוואס ווייל זיי זענען גרויסע נעמען so אזוי האב איך געזעהן אז אז א זינגער דארף זיין וואס מער behind the scenes און דו זעהסט אים נאר ווי מען זאגט ווען ער קומט on stage but איך קען דיך זאגן אז די איך האב עס געזעהן אסאך ביי דיר אז ס'איז געווארן א change. זינגערס היינט, ס'איז אלעס ווייל די social media איז זייער זייער strong יעצט. ס'איז דא social media און דו זעהסט אז די social media געט געט עפעס א different power, א different כח. So פון מיין זייט מיר געווען זייער שווער צו דיך זעהן אפילו אין Instagram ווען דו הייבסט אן צו רעדן דיינע דרשות און וואס דו פילסט און היינט גייסטו צו דארטן און דא אויפן וועג behind the scenes זאכן, אסאך מאל איז עס טאקע אינטערעסאנט אסאך מאל סתם א opinion וואס דו געבסט נעמסט ארויף, וואס איך האב געזאגט וואס דארף ער זאגן? נישט נאר דו, אויכעט אנדערע זינגערס וואס איך האב. עס איז דא טאקע אזעלכע זינגערס וואס זיי האבן נישט די, ווי מען זאגט, די די character און זיי האבן נישט די די זאכן, זיי פרובירן דאס טון און דו פילסט אז ס'איז forcible, דו פילסט אז זיי פרובירן זאכן, זיי מאכן זאכן וואס זענען נישט natural אין דעם, און איך האלט אז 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 ס'ברענגט זיי אראפ, but specifically פאר דיר. וואס טוען זיי עס פארוואס? ווייל זיי דארפן נאכמאכן איינעם, זיי so זיי דארפן נאכמאכן. זיי האבן pressure? זיי האבן pressure, זיי זעען אז דו טוסט און אנדערע טוען, און דו האסט א natural ווי זאגט טאלענט פון. ס'איז א natural liking, ס'דא מענטשן וואס האבן just די charisma, ס'דא מענטשן וואס האבן עס נישט, און איינער וואס האט עס נישט און לייגט עס ארויף קען עס פילן זייער forced, אזוי ווי ער האט געזאגט, אזוי ווי דו גייסט watch ן א כיתה בית play, כיתה ד' play, א group פון כיתה ד' קינדער מאכן א play, פלעגט מען ווערן רויט פאר זיי, ס'דא א נאמען פאר די syndrome, שעמסט דיך פאר אים. פון מאכן פון האבן א פאדקעסט. פון נישט נאר האבן א פאדקעסט, צו זיי צו communicate ן, דו האסט עפעס אזא, האסט עפעס א וועג וואס מענטשן enjoy ען צו זען זאכן, זאכן עס ווי דו רעדסט, ווי דו רעדסט עס אראפ, דו האסט עפעס א כח הדיבור, by the way האסטו א מורא'דיגע חיתוך הדיבור אויכעט ביי די זינגען, ס'איז אזא כח וואס דו האסט, except וואס דו זינגסט גוט, האסט עפעס א כח הדיבור, האסט אויכעט א character. איך האב אלעס האב איך באקומען פון דער באשעפער. יא. און נישט, ס'איז נישט בטעות. יא יא, דאס איז דיין טאלענט. דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן א package. ס'איז א טאלענט, ס'קען ווערן גענוצט אויף אסאך מיני וועגן. דאס איז די package וואס איך האב באקומען. יא, האסט א package, האסט א כח הדיבור, so. כח הפה, I would say, ווייל ס'איז זינגען, זאגסט עס רעדן, זאגסט עס זעצן ווערטער, ס'איז. יא, אבער ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן כח הפה צו זינגען, זיי האבן נישט קיין כח הפה צו דיבור, so, so, איך רעד specifically דיין character, דיין, ביסט א מענטש וואס איז וואס איז זייער געשמאק צו שמועסן מיט אים, די וועג ווי דו נעמסט ארויס, דו האסט דיין דיין humor ווי מ'זאגט, דיין אבער sense אנהייב of האט ער עס humor. נאך אלץ געערט, האסט געזען ווי איך רעד, איך גיי אויפן וועג צו א חתונה. איך האב ווייל איך בין געקומען פון א angle פון ווי איך זאג traditional singers. אה, ס'מוז זיין prestigious, ס'מוז זיין behind the scenes, באשטעל, ווייז נישט אז דו ביסט אויפן וועג, דו האסט נישט קיין קאר, דו נעמסט נישט קיין געז, דו זיצט נישט אין קיין traffic, דו געבסט א land אריין אין עטרת חיה. מיט א helicopter, און Exactly. prestige, יעצט קען מען זינגען אם אשכחך. Exactly. אזוי האסטו געקוקט אויף א נישט זינגער? אזוי, but דאס איז גענומען זייער ווייט, דו נעמסט עס ארויס as a joke, but למעשה, יא, א זינגער וואס ער וויל זיין prestigious, האט אזא distance פון די crowd, אזוי ארבעט דאס, פארשטייסט? ווייל דו גייסט זען א גרויסע זינגער יעדן טאג אין דיין neighborhood, איז עס too much, איין ווי בעירוי ווי מען זאגט. דעמאלס אפשר זאגסטו מ'זאל נישט מאכן קיין YouTube videos אויכעט נישט, ווייל מען צינדט עס אן און מען זעט עס אויכעט יעדן טאג. ניין, א YouTube video וואס דו זינגסט, אדער איז עס נאר זינגען, דאס איז דא זינגסטו, דארט און דארטן פארצייל איך מעשות. דו רעדסט opinions יעצט. נישט קיין opinion, וועלכע opinion זאג איך? זאג איך מ'וועגט צו א חתונה וואס מ'גייט זינגען? וועלכע opinion זאג איך? ניין, דו זאגסט. אוי, געווארן אביסל offensive דא. וועלכע opinion זאג איך? ער מיינט צו זאגן overall. ווארפסט אריין דא דארטן סתם ideas, זאכן. א מענטש האט מיך אמאל געזאגט, איך האב נישט יעצט קיין דוגמא וואס יא וואס, אזוי ווי האסט אזא ווארט וואס דו האסט ליב צו זאגן, אז ס'איז always ווען דו קומסט אויף צוריק פון א trip איז עס אויך זייער געשמאק צו זיין אויף צוריק אינדערהיים, אבער מצד שני ווען דו ביסט נישט אינדערהיים האסטו אזא ווערטל, יא, יא, דו ווייסט וואס איך מיין, זאג זיי די ווערטל, ס'איז א שיינע point אז דו גייסט ארויס. My two favorite things. יא. מענטשן וועלן עס פארשטיין, בעריש וועט עס כאפן. יא. My most two favorite things איז, אפשר קען מען דאס ארויס cut ן אויב ס'איז דיין צו זיס, איז זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער, און מיין second favorite thing איז נישט זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער. Exactly. און דאס איז די לעבן, דאס איז די גאנצע לעבן. Exactly. So, דאס איז. דאס פעלט נישט אויס צו זאגן, זאגסטו. דאס איז א opinion. ס'איז א opinion? ס'איז א, זאגסט א ווארט וואס ס'ליגט אין דעם. זאג מיינע two favorite זאכן, זאג איך. יא, יא, אבער ס'ליגט אין דעם אסאך מער ווי זאגן two favorite זאכן. וואס ליגט אין דעם? ס'ליגט אין דעם אסאך פון דיין personality. צו זאגן אפילו די זאך. וואס אז איך, אסאך מאל וויל איך זייער שטארק זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער. אפילו לאמיך זאגן אז יעדע מענטש איז אזוי, יא? יא. אפילו יעדע מענטש זאגט דאס. ס'איז funny, לאמיר זאגן, נישט יעדער וויל זיין אינדערהיים מיט די ווייב מיט די קינדער, הא? דאס איז א זאך וואס דו זאגסט, האט ער געזאגט ריכטיג אז ער זאגט דאס? האסט עס שוין געזאגט אבער אין די Instagram, די עולם האט עס שוין געהערט, יעצט אלעמאל איז דא מענטשן וואס זיי גייען דיך judge ן, אה, שמילי אונגאר זאגט דאך יעדע זאך וואס ס'גייט ארויף אויף זיין mind. יעצט איך as א producer וואלט איך עס געפרובירט avoid ן, די זאכן זאג נישט, but איך האב זיך אויסגעלערנט אז ס'האט מעלות אויכעט אז מענטשן ווערן connected צו א מענטש וואס ער קען זיין אפן גענוג צו זאגן. Relatable, relatable, דאס איז די ווארט. דו לערנסט מיך אויס בעסער ענגליש אויכעט אויף די וועג אין די פאדקעסט. Accessible האסטו געזאגט, כ'מיין די ווארט איז accessible. Accessible. Accessible, יא. מענטשן פארשטייען איך בין א איזרעילי. יא, יעדער וועט פארשטיין וועלכע ווארט דו האסט געמיינט, כ'האב נאר געטראכט ביי מיר אז accessible, אפשר דארף מען עס טאקע אזוי pronounce ן. כ'ווייס נישט. But. כאפסט? Accessible, accessible. צוויי מענטשן וואס קענען נישט קיין ענגליש discuss ן ענגליש. געלערנט קיין ענגליש פון. וויאזוי טאקע האסטו אויפגעכאפט? איך מוטשע מיך מיך אויסצולערנען אביסל Hebrew, איך מוטשע מיך מיט מיין teacher, איך גיי טאקע נאר איינמאל א יאר, but ווען איך גיי צו מיר איז זייער שווער. So דיין teacher מוטשעט זיך מיט דיר צו דיך ברענגען פאר א meeting. דאס איז א גוטע point. פארוואס האט מען דען נישט אויסגעלערנט דאס אינדערהיים? לשון קודש, ס'איז close צו Hebrew, מ'האט דאס totally ignored. But דו זעסט, איך בין געווען יעצט אין ארץ ישראל, כ'האב נישט גערעדט קיין עברית בכלל. יא, so איך וועל אין דיר זאגן. ירושלים דארף מען נישט רעדן קיין עברית. איך וועל דיר זאגן, קודם כל ס'איז זייער גוט צו האבן יעדע יעדע language, איך האב specifically, איך פיל אז איך האב איך האב א טאלענט צו פארשטיין languages, סתם אזוי איך בין א מענטש וואס איך פארשטיי אויכעט body language, אנדערע זאכן, but דאס איז א language, but ווייסט שרייבן ענגליש דו ווייסט נישט צו שרייבן? איז זייער שווער פאר מיר, און איך איך לערן עס פראביר עס לערנען, און מצד שני צו רעדן ענגליש, און אפילו אנדערע אנדערע languages, עס מיך אריינווארפן יעצט אין France פאר א האלבע יאר וועל איך רעדן French, וועל איך רעדן פראנצויזיש, אין Spain אויכעט, ווייל דאס specifically צו פארשטיין א שפראך דאס איז א מין טאלענט וואס איך האב באקומען, so ענגליש, כ'האב געוואלט וויסן ענגליש, כ'האב קיינמאל נישט געלערנט דאס, but כ'האב דאך אויסגעלערנט נאך א ווארט און נאך א ווארט און נאך א ווארט און היינט, איך מיין אז איך use עס אביסל מער ווי Hebrew אפילו, ווייל איך ארבעט דא אסאך אין US און אין Europe, און א פאר א גרויסע part פון מיין טאג רעד איך אין ענגליש, so דאס דאס דער רבונו של עולם האט מיך געגעבן מסתמא די טאלענט ווייל איך דארף עס האבן פאר מיין living. איך טראכט פון וויאזוי הייסט די אנדערע גרויסע פאדקעסט, Joe Rogan, Joe Rogan קומט דער. די אנדערע גרויסע פאדקעסט, כאילו ס'איז Joe Rogan און שמילי אונגאר. Shmili, nothing against you. I'm just, it's just funny. אזא confidence, ווי קומט ער מיט אזא confidence? קען זיין ס'נעמט, אויב די show וועט זיין successful, איך וועל האבן 50, 100 episodes, יעדער וועט וויסן וואס דו ס'איז. ווייסט אבער, דו ווייסט דעמאלטס אז זאל איך- confidence, דאס איז די most dangerous זאך פאר א מענטש. Confidence. יא, ווייל דאס ברענגט arrogance, און arrogance איז די ערגסטע זאך פאר א מענטש. א מענטש פילט אז ער own ט שוין און אלעס איז זיינס, ער איז גוט, ער איז successful, ווערט מען arrogant. ווערט מען arrogant, און arrogant ברענגט דיך אראפ. ווייל arrogant, דו מאכסט א mistake ווען דו ביסט arrogant. מענטשן וואס זענען arrogant פילן, יא, איך האב עס. זיי כאפן נישט אז יעדע זאך דארף סייעתא דשמיא, יעדע טאג קענסטו דורכפאלן, דארפסט יעדן טאג. So אויב האט מען נישט קיין confidence, דאס ווייזט אז דו ביסט נאך, זאגסטו confident איז די וועג צו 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 arrogance. יא, but but. צופיל confidence, יא. אסאך דאס זאגסטו, נישט יא, האבן מען אסאך דארף confidence. מען דארף האבן confidence, ווייל א מענטש דארף דארף believe ן אין זיינע abilities, ער דארף believe ן אין זיין טאלענט, ווייל דאס וואס דער רבונו של עולם וויל פון אים, און ער וויל ארויסנעמען זיין potential, אבער מצד שני דארף מען געדענקען אלעמאל אז אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז נישט מיינס, איך own עס נישט. איך האב א gift, אזוי ווי דו האסט יעצט, דו own סט יעצט א כח הדיבור, דו own סט יעצט א כח הראייה, דו האסט יעצט א כח ה, דו קענסט שמעקן, דו קענסט הערן, but אין א מינוט קען עס דער רבונו של עולם נעמען פון דיך. איך וויל גיין next. וויל נישט advertise ן דא קיינעם. ס'איז געלונגען? Okay. ס'איז זייער שיין דאס. דאס מאכסט עס natural. דו קענסט ווערן א... ס'האט גענומען אסאך practice. יא, קענסט ווערן א speaker on the radio מיין איך. א broadcast, איינער broadcasting? יא. וואס איז די מעלה פון א broadcaster? איינער וואס קען רעדן און שטעלט זיך אים נישט אפ זיין קאפ, דאס דאס איז א broadcaster? וואס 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 דארף מען, וועלכע, וואס ביסטו געווען impressed אז אז כ'האב just געענדיגט מיינע lines? יא, ניין, אז דו אז דו דארפסט היינט פארקויפן ליל שישי מאכלים צו צו מאכן פאר living, דאס איז מיר געווען impressed. יא, ווען אויב דארף איך עס פארקויפן פאר א living האב איך געמאכט א גוטע דזשאב מיט דעם, מענטשן גייען יעצט זיך line ען דו אפ. טוסט עס אבער יעצט, ווייל דו מאכסט עס סתם פאר א hobby, פאר enjoyment מאכסטו עס. יא. Anyway, so לאמיר גיין אויף צוריק צו אונזערע issue וואס מיר האבן גערעדט וועגן די points, די topics וואס מיר האבן גערעדט וועגן. אונז האבן גערעדט פארוואס דארף א זינגער האבן איינער זאל אים represent ן. א זינגער דארף וויסן אויכעט אז ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין. מורה דרך אדער א משפיע, א משפיע בין איך, איך בין יא א משפיע. יא, ביסט א משפיע אויף זינגען, but ער איז נישט קיין משפיע יעצט. נישט אויף זינגען, איך בין א משפיע, מענטשן האבן פון מיך אן השפעה, דאס מיין איך צו זאגן. יא, but דו דארפסט פאר. יא, but איך מיין אז דער ווארט השפעה, ווי ער האט עס גענוצט, ווי שלומי האט עס גענוצט, איז מער תורה, מער אין life. און ער נוצט עס אז ער העלפט ארויס מענטשן אין א גוטע mood. שטיין אז דיין השפעה דארף זיין וועגן ניגונים, וועגן זינגען, און אויכעט צו מאכן גוטע זאכן, צו מאכן מצוות, מעשים טובים, גוטע זאך צו צו געבן איך קוק עס אן השפעה. ווי היינו הך. איך מאך אויך שוין געמענטשן אין איינע פון די אנדערע podcasts, ווען איינער פרעגט מיך, what do you do for a living? וואס וואס מיינסטו ענטפער איך? Sing. I'm a singer. איך ענטפער נישט איך בין א singer. אפשר אנהויב האב איך געענטפערט I'm a singer. איך ענטפער איך בין אין entertainment. Okay. אה, פארשטייסט? אז ס'איז entertainment קען עס זיין מיט storytelling, ס'קען זיין מיט זינגען, ס'קען זיין מיט comedy. יא, but ס'איז זייער א זייער זייער א א א קליין, כ'ווייס נישט עס צו זאגן ריכטיג, but א small small line, יא? א fine line. א fine line. Between וואס? צווישן א entertainer, יא. צו דו הייבסט אן צו פילן אז איך האב דא וואס צו זאגן, און איך האב דא א א א vision, איך האב דא א view, און דאס ביי אונזער עולם, ביי ביי די חרדישע עולם, יא, דאס פאר דעם האבן מיר מורה דרך'ס, מיר האבן רבנים, מיר האבן מיר האבן ראש ישיבות, מיר האבן מיר האבן But how about רעבעס. אין א וועג פון נישט נישט נעמען נישט נעמען קיין opinions, plain שמועסן און און לאכן און share ן. נישט האבן א opinion און סתם שמועסן, זאגסט דאך נישט דיין opinion. אין דער שמועס זאגסט דאך דיין opinion. Stories און דאס איז גוט. Experiences. But מען דארף וויסן נישט צו cross ן די line. So מ'האט אנגעהויבן זאגן אז ס'איז געווען זינגערס וואס זיי האבן אנגעהויבן זאגן רעדסט פון דעות. איין זינגער רעדסטו? ס'איז דא נאך examples, נישט אלעס געדענקסטו. ס'איז דא examples פון נאך וואס זינגערס. זייער, זיי האבן פארלוירן זייער career ווייל זיי האבן גענומען צדדים און זיי האבן גערעדט זאכן וואס זיי האבן נישט געדארפט. נישט נאר פארלוירן די career, זיי האבן אראפגעברענגט זייער career, נישט אלע האבן פארלוירן. און אויכעט זינגערס וואס איך represent, אסאך מאל האבן זיי גערעדט זאכן, יא, וואס זיי האבן נישט געדארפט רעדן. וואס זענען נישט, וואס איז נישט זייער פלאץ צו רעדן. קענסט רעדן וועגן זינגען, קענסט רעדן, דארפסט נישט רעדן וועגן וועגן צו ס'איז יא גוט צו נעמען דאס צו נישט נעמען, ס'דא כל מיני ideas, איך גיי נישט יעצט רעדן mention ען וואס איך מיין, but מסתמא פארשטייסטו וואס איך מיין. דו דו ביסט נישט קיין דאקטער, דו ביסט נישט קיין מורה דרך צו זאגן טו דאס יא, טו דאס נישט. פארשטייסט וואס איך מיין? איך וויל נישט זאגן specifically example. Basically ווי ער זאגט איז, ביסט א זינגער, stay in your lane, בלייב א זינגער. ווער נישט קיין דאקטער, טייל נישט אן מענטשן וואס צו טון, and just move on. זיי א זינגער. איך פארשטיי, איך גיי נישט דא געבן קיין קיין advice וויאזוי צו invest ן געלט, איך גיי נישט זאגן וועלכע medicine צו נעמען ווען מען כאפט COVID, יא, but די און איך גיי נישט למשל זאגן וועלכע COVID, דיין ס'איז צו געווען מענטשן רופן. וואס האבן געזאגט יא נעמען vaccinations, נישט נעמען vaccinations, איך האלט אז א זינגער דארף נישט רעדן וועגן דעם. כ'האב טאקע נישט גערעדט וועגן דעם, but אויב but איינער ס'איז דא פרעגט אנדערע מיך. זינגערס האבן יא גערעדט, דו ווייסט וואס איך מיין. But אויב איינער פרעגט מיך וואס האלטסטו וועגן די vaccine, פארוואס זאל איך אים נישט זאגן וואס איך האלט? מיין. יא, ווען personally? יא. Personally געזונטערהייט, זאג whatever you אה, want. קיינמאל איז עס נישט אויף א אופן ווי איך זאג פאר יענעם וואס צו טון, I would ניין, never but do אז דו such a גייסט thing. יעצט מאכן א פאדקעסט, און דו יא. גייסט זאגן, איך האלט, דו דארפסט נישט נעמען קיין vaccination, סתם איך גיב דיך א, דאס איז א יא, small line, יא. איך האלט אז א זינגער, יא, גייט דא אריין יעצט אין א, אין א פלאץ וואס ער, דו זאגסט אליין דו ביסט א משפיע, יא? ביסט א משפיע, האסט א כח השפעה, יא, און דו קענסט רעדן, די. און מענטשן גייען זאגן, שמילי אונגאר האט געזאגט נישט צו נעמען די vaccine, גיי איך אויך נישט נעמען די vaccine. יא, ס'איז דא אזעלכע מענטשן, אזעלכע יונגע בחורים, וואס גייסטו אריין אין דעם? און דו זעסט דאס אויכעט by the way, יעצט איז דא אין ארץ ישראל מיט פראטעסט, די left מיט די right, און ס'איז דא די גאנצע זאך, ביי די ביי די ביי די judges די רעפארם זיי ווילן טון יא? יעדע זינגער וואס האט געכאפט א זייט יא? וואס איז אריין א זייט אדער פאר די left אדער נאר דערלייגט so דו האסט א opinion? געזונטערהייט וואס דארפסטו אריינגיין צו א פלאץ וואס דו דארפסט זאגן וואס איז דיין opinion פאר די public? לאז דיין opinion פאר דיר און און לאז ביידע זייטן enjoy ען פון דיין music. דאס וואס איך זאג. So דאס איז מיין מיין fears פון די פאדקעסט. ב. ס'איז א גרויסע warning צו אים אז ער זאל watch ן אז ער קען אראפברענגען זיין זינגען career אויב די career גייט אראפ. ס'איז נישט נאר let's say אז די פאדקעסט ארבעט זיך נישט אויס קען עס אים אויכעט affect ן די זינגן. But but. אויב מיר רעדן דאס דא און דו קענסט זיך זאגן פאר זיך אליין יא שלום ביסט גערעכט איך פארשטיי דאס איך אין מיינע פאדקעסטן גיי איך avoid ן opinions וואס איז controversial איך קען. ער האט זיך שוין דאס געזאגט ביי די הקדמה אז there certain topics וואס מען דארף נישט רעדן און ער וויל נישט רעדן און מען גייט נישט רעדן, so I guess דא שמועסן זיי עס אביסל מער אויס. קען רעדן fun, איך קען געבן א joke, איך קען מאכן דאס, but איך גיי נישט יעצט אריינגיין, נישט אין vaccinations, איך סתם איך געב א דוגמא, און נישט צו מען דארף אזוי טון, צו אזא חינוך, צו אזא חינוך, די צו עירוב, מען קען דאס. רעדן וועגן די עירוב? אויך נישט, דאס איז וואס איך זאג, גיי נישט אריין די עירוב, אויב אין לאנדאן מענטשן fight ן צו מען דארף א עירוב, וואס דארפסטו אריין, דו ביסט א זינגער, לאז דיינע opinions, און איך איך וויל. דאס איז אזוי ווי LeBron James האט מיר געזאגט shut up and dribble, די זעלבע זאך זאגט ער אים, shut up and just sing. איך זיכער איך קען דיך גענוג גוט אז האסט opinions almost אויף יעדע subject. אסאך מאל קען איך דיר change ן דיין opinion אבער איך געב דיך א אנדערע angle. איך קען מיך זייער שנעל change ן. יא, איך קען דיך געבן א אנדערע angle, איך האף אז דו גייסט נישט change ן אזוי גיך פון מיר switch ן אלס א manager, אפילו אלע זאגן דו ביסט אייביג אנגעצויגן אז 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 איך גיי דיך איבערלאזן? האסט אזא fear? נישט איך אדער אפילו אנדערע. Wow, דו גייסט אריין אין א personal שאלה. מענטש האט מיר אמאל געזאגט אז אלע ארבעטארערס מיינען אז זיי גייען ווערן fired, און אלע בעלי בתים מיינען אז די ארבעטארער גייט quit ן. So ביידע זענען אזוי אנגעצויגן. איך וויל דיך זאגן, איך בין עלטער געווארן, איך האב שוין געארבעט מיט אסאך גרויסע זינגערס, איך האב געארבעט מיט זיי, איך האב אויפגעהערט צו ארבעטן מיט זיי, איך האב שוין געהאט partnership וואס זיך געענדיגט, so איך ווייס אז דאס איז א זאך וואס קען געשען. דו ברענגסט עס ארויף יעדע שטיק צייט, דו מאכסט א joke דערפון, but דו מאכסט זיכער אז אז איך מיט דיך ביידע ווייסן מיר אז. יא, איך ברענג עס ארויף ווייל איך האב experience. איך האב כל מיני hits און surprises אין מיין לעבן פון מענטשן וואס איך האב געארבעט מיט זיי, איך בין געווען זייער close, איך בין געווען זייער friendly, איך האב געהאט ביזנעס און זיי האבן מיר surprised. So איך איך בין איך בין היינט אין א פלאץ וואס איך האב אסאך experience, און די experience ברענגט מיך ארויס אז bottom line איז, די וועלט איז נישט אלעמאל fair, און דער רבונו של עולם האט זיך זיין וועג ווי זאכן maneuver ן זיך, but איין זאך קען איך דיר for sure זאגן, אז יעדע זאך וואס איך האב געכאפט אלס א hit, און ס'איז געווען א surprise פאר מיר, ס'איז אריבער די צייט, האב איך פארשטאנען אז ס'איז געווען נאר פאר מיין גוטס, נאר פאר מיין טובה. יעדע זאך וואס האט זיך פארמאכט א דור שפעטער, האב איך שפעטער געזאגט אז די דור וואס האט זיך פארמאכט איז געווען א מורא'דיגע גוטע זאך פאר מיר. So, so, אסאך מאל שלעכטס קוקט אן ווי. ס'איז נישט קיין עכט, ס'איז א hit, ס'איז א surprise, but. און אסאך מאל דארפסטו אריבערגיין שלעכטס אויכעט, by the way. ס'זאגט נישט אז א מענטש וועט מארגן חס ושלום האבן א א מחלה אדער וואס, וועט ער זאגן יא ס'איז נאך א תקופה וועל איך פארשטיין אז די מחלה איז געווען גוט פאר מיר, קען זיין נאכדעם וועט ער זאגן thank you השם ס'האט נישט אויסגעפעלט. ס'האט נישט אויסגעפעלט but דאס וואס דו דארפסט אריבערגיין. דאס איז דיין journey. דאס איז דיין journey, but bottom line יא, יעדע מענטש האט זיך זיינע fears, יעדע מענטש האט זיך זיינע struggles, און ס'איז זייער שווער צו ארבעטן מיט ארטיסט, דו גייסט אריין יעצט אין מיין פלאץ, ס'איז זייער א שווערע זאך, ווייל יעדע ארטיסט איז איז complicated, און ארטיסט האבן האבן א different mindset, יעדע ארטיסט האט difference אויכעט אין זיין mindset, ס'איז נישט, so צו פארשטיין ארטיסט און צו פארשטיין א נשמה פון א ארטיסט דארף מען האבן פאר דעם א טאלענט, דאס ברוך השם איז מיין טאלענט, און צו פארשטיין אוואו זיינע weaknesses, אוואו זיינע strengths, און ווי אזוי צו באהאלטן די weaknesses, און אוואו צו ארויסנעמען, ארויסשיינען די strengths, דאס איז א part וואס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן צו advise ן זינגערס, און איינע פון די זאכן וואס איך ווייס איז אז ווען דו ארבעטסט פאר זינגערס, יא, ארבעטסטו פאר זייער brand. So ווען שמילי אונגאר גייט מארגן אוועק פון שלום וואגשאל, so לאמיך זאגן, יא, גייט ער, נעמט ער אוועק actually אויכעט מיין ארבעט וואס איך האב invested אין די brand וואס איז דא אין שמילי אונגאר, און ס'בלייבט מיט אים, ווייל ער איז די אייטעם. איך בין נישט די אייטעם, די אייטעם איז די brand, שמילי אונגאר, ער האט די power, ער האט די כח צו זינגען, איך קען נאר sell ן, איך קען נאר פארקויפן, איך קען ברענגען strategy, so whatever I'm investing אין this brand, מארגן אז דו גייסט אוועק פון מיר, נעם איך עס מיט נעם איך עס מיט דיר, but מצד שני, איין זאך וואס מענטשן כאפן נישט, און אויך זינגערס. אז דו בלייבסט מיט די phone number. ניין, ניין, נישט די phone number, ווייל אז איינער וויל דיך וועט ער טרעפן דיין phone number. א מענטש גייט נישט זאגן, אה, שמילי אונגאר, זיין manager האט די phone number, so גיי איך אים נישט book ן פאר דזשאב. ניין, זיין manager האט אים אנגערופן און געזאגט, שמילי אונגאר, August 27 איז שוין נישט available. אה, דאס, אה, דאס קען יעדער איינער טון, by the way, אז ער וויל, אז ער וויל זיין א אבער פאר liar. די Israelis. ער גייט דא זאגן א אינטערעסאנטע point וועגן Israelis, but sabotage. ער מיינט דא sabotage. יעדער קען, מ'קען נישט protect ן קעגן sabotage. אה, דאס גייסט צו די jokes. איך רעד יעצט וועגן א topic וואס איז זייער important. די זאך איז אז מיין טאלענט גייט. דאס הייסט אז ווען א מענטש נעמט ריכטיג, דו נעמסט די brand מיט דיר, יעדע זינגער וואס ער גייט אוועק, ער נעמט די brand מיט זיך. But ער כאפט, ער מיינט, די פראבלעם פון א זינגער אסאך מאל מיינט ער אז ער גייט, גייט ער און אלעס גייט מיט אים. ער פארגעסט אבער אז ס'איז דא א reason פארוואס איז ער אנגעקומען אין די פלאץ, און ווען דו גייסט אוועק פון די פון די partnership, גייט אוועק די כח וואס די צווייטער האט געהאט אין די partnership. So ס'איז געווען זינגערס וואס האבן געפילט אסאך מאל comfortable, זיין גרויס, און איך וויל נישט mention ען name, וואס זיי קענען גיין. זיין געגאנגען איז געגאנגען אויכעט וואס איך האב געברענגט, מיין ברכה, מיין נשמה. לאמיר שוין פון דיר, לאמיר רעדן, ווען מרדכי איז אוועקגעגאנגען פון שיע מענדלאוויטש, האט אים עפעס געפעלט? 100%. און יעצט מרדכי קען זיך נישט צוריק כאפן? ניין, איך זאג נישט דאס, but איך זאג וואס שיע האט אים געגעבן איז געגאנגען. יעצט אמאל איז דא א manager וואס ער געבט נישט צו, ער נעמט אוועק, so אז דו גייסט איז געווען גוט פאר אים, איך זאג נישט specifically, אבער ס'איז דא managers, ס'איז דא זינגערס וואס האבן אפגעלאזט managers אן mention א name, די managers איז געווען א disaster פאר זיי ווייל זיי האבן נישט געוואוסט צו manage ן. So אסאך מאל דארף מען מאכן אייגענע decisions און trust ן די gut. יא, but מצד שני, די פראבלעם, די שאלה איז אזוי. So וויאזוי ס'ארבעט איז אזוי. ווען דו פאנגסט אן די relationship, זינגער, manager, מ'וואקסט. נאכדעם ווערט די זינגער דא, און די manager בלייבט דא. די זינגער פארגעסט אז די manager האט אים ארויפגעברענגט, ער גייט אוועק און ער קומט צוריק אונטער די level, ווייל ער האט שוין נישט דעם manager. זאכן וואס ער מיינט ס'איז נארמאל, איז שוין out of the window, 'cause ער האט נישט קיין manager. Questions וואס ער קען פרעגן, ער קען אים שוין נישט פרעגן, ער ארבעט נישט פאר אים. און usually זעט מען דאס שפעטער, מען זעט עס נישט די ערשטע טאג. ס'נעמט צייט ביז מען ווארפט אראפ די גאנצע וואס די manager האט אויפגעבויט. קענסט עס נעמען אויף דיינע partnerships אין ביזנעס און anything. ס'קומט צו א צייט ווי די אנדערע partner feels ווי די אנדערע partner טוט גארנישט. פארגעס נישט. ווען דו גייסט אוועק פון דיין manager, יא, דו גייסט אוועק פון דיין manager ווייל ער האט דיך גע damaged, און דו ווייסט אז דו מוזט change ן, צו דו גייסט אוועק ווייל דו פילסט you enough, enough strong to run yourself. אויב דו פילסט, נא, וואס דארף איך share ן יעצט percentage, איך בין גוט, איך בין strong enough, וואס דארף איך יעצט געבן percentage פאר די management? איך בין גוט, איך קען דאך manage ן אליין. דאס איז זייער dangerous, ווייל דאס קומט פון arrogant, עס קומט פון אזא פלאץ וואס דער singer פילט איך בין גענוג comfortable, איך בין גענוג גוט, איך דארף אים נישט האבן. און דאס האב איך געהאט אפאר מאל מיט singers וואס האבן געפילט, יא, שלום זאגט אזוי, שלום זאגט אזוי, איך וואס דארף איך דארף אים אויך צאלן געלט, און איך, ער זאגט מיך אויך זיין דאס, און זיין געגאנגען, און ס'איז אראפגעגאנגען, און דאס דער רבונו של עולם האט זיי אויך געפירט זייער journey. מרדכי פלעגט מאכן music מיט מאנא, א שטיק צייט שפעטער איז ער איבערגעגאנגען מיין איך צו לאפער אדער צו סרולען. Music איז different, איך רעד וועגן management. Management, אז יעצט פון producers? ניין. אז יעצט פון שותפים, פון צוויי מענטשן וואס מ'ארבעט צוזאמען? ניין. ער געט אים אזא ווארף אריין א cheap shot, אזוי פיל איך, ווייל ער האט גערעדט פון א point פון א manager און א singer, מ'קען עס אויך נוצן אויף partnerships, don't like what he just did. איך, sorry, לאמיך מאכן די point. איך רעד יעצט וועגן management. ס'איז דא management. דו רעדסט פון representation. יא, exactly. Representation, דאס איז די ריכטיגע ווארט. ווען I represent you for bookings, ווען איך זע די גאנצע angle פון דיינע פרייזן, פון דיינע numbers, פון דיינע phone calls, פון וואס מענטשן ווילן דיר, איז צו decide ן וואס א number צו נעמען, צו decide ן אין די calendar וואס א date לאזן אפן, וואס א date בעטן מער געלט, וואס א date בעטן קען מען אביסל זיין flexible. דאס איז א זאך וואס manage ן א singer, manage ן ווי אזוי, וואס א customers וואס דו זאגסט, די customer לאמיר גיין ווייטער, ער גייט, ער גייט דיך, ער גייט דיך, ער גייט דיך נישט צאלן, אדער ער גייט צאלן און ער גייט דיך ארויסנעמען דיין דיינע בלוט, so ס'גייט קומען געלט מיט בלוט. אגב, דאס איז איינע פון די ווערטער וואס איך האב גענומען פון מרדכי, וואס מרדכי זאגט מיר געלט וואס ס'קומט מיט בלוט איז נישט ווערד. So, ס'איז ריכטיג. Energy, דארפסט געבן א certain energy פאר די געלט. אויב די energy צו בעטן. יוצא שכרו בהפסדו איז יא, זאמער, so. אזוי ווי פלוני. יא, so, וואס No idea וואס איז יעצט געשען. איך זאג, ס'איז דא אמאל וואס איז נישט ווערד. יא, יא. So, וואס איך מיין איך. האסט געזען די eyebrows וואס ער האט געמאכט? מ'גייט rewind. געב א קוק אויף זיין, קוק אויף שמילי'ס eyebrows. ס'איז דא אמאל וואס איז נישט ווערד. יא, יא. So, זעסט? וואס איך מיין איך צו. עפעס האט אים צוריקגעברענגט, וואס ער האט געזאגט ס'איז נישט ווערד. עפעס האט ער געטראכט. זאגן איז management האט א מורא'דיגע כח אגב אין יעדע business. Business הייבט זיך אן, יעדע business הייבט זיך אן מיט management. דו קענסט זיין זייער talent, but אז דו האסט נישט קיין גוטע management גייט עס נישט ארבעטן. גייט נישט די talent shine ען. Exactly. און דאס איז א זאך, יעצט זאגן פאר דיר אז איך בין די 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 איך האב נישט קיין טעותים און איך בין איך בין אלעמאל correct און איך מאך נישט קיין mistakes, ממש נישט, איך בין א human being איך טו mistakes, but experience געבט א כח, דו פארשטייסט אז איין. כ'האב געהאט א ראש ישיבה וואס פלעגט זאגן אז אלע בחורים זענען טאקע קלוגער ווי אים, but ער האט experience. ער האט צייט, ער איז געווען 60, 70, ער געהאט experience over קלוגשאפט. So דאס איז וואס ער מיינט צו זאגן, אז ער האט experience, ער פארשטייט שוין די נושא, ער זינגט נישט, ער טוט management. און די מער ער טוט עס, די מער ווייסט ער, די מער קען ער. יא, דיר אלס א singer, דו ביסט 7 יאר, 8 יאר on stage, יא, ביסט א סאך א בעסערע singer, וואס איז געווען די ערשטע יאר, די צווייטע יאר, just because the experience. די talent האסטו געהאט דעמאלטס אויכעט. But talent האסטו אלעמאל געהאט, ביסט געבוירן געווארן מיט די talent. But דו קענסט נישט מאכן experience פון 70 יאר, אן צו זיין 70 יאר. דו דארפסט אנקומען צו 70 צו פארשטיין, וואס מיינט א 70 יאר. So, experience איז א זאך, וואס דו קענסט נישט קויפן. ס'איז א זאך, וואס דו דארפסט journey ען. דאס experience ן. דו דארפסט עס experience ן, exactly. So, איך האב ברוך השם experience פון אזויפיל customers, פון אזויפיל jobs, פון אזויפיל מענטשן. איך האב אויך די connections, וואס איך האב געבויעט מיט די לעבן. So, דאס איז א power, וואס א מארגן איינער גייט אוועק פון מיר, לאז, גייט ער נישט האבן די power. But ער נעמט זיך מיט, דיין ארבעט, דאס ווערסטו געזאגט פריער. So, ווען איך גיי אוועק, גייט אוועק מיין כח, but די brand בלייבט מיט דיר. So, דו קענסט אראפברענגען די brand, קענסט ארויפברענגען די brand, די ווענדט זיך אויב די decision איז געווען א ריכטיגע decision, א ריכטיגע management decision. אויב דער manager איז נישט קיין גוטער manager איז דאס א גוטע decision by the way צו גיין. א זאך מ'קען זיין א גוטע manager, א זאך מ'קען זאכן זיין גוט, און then it just people people have different experience און people part ways. א שותפות קען נאר ארבעטן ווען ביידע זענען נהנה. די רגע נאר איינער איז נהנה איז עס שוין נישט fair פאר ביידע פון זיי, ס'ארבעט מער נישט. So מ'דארף זיך נישט כאילו צוקריגן אז עס איז חשוב. אסאך מאל קען עס קומען צו א point פון ער איז געגאנגען אין די direction, ער איז געגאנגען אין די direction, און ס'איז just, ס'איז בעסער פאר ביידע זיך צו שיידן. יא, but דאס וואס כ'האב דיר פריערט געזאגט, און איך זאג עס נאך איינמאל, אז ס'איז א גרויסע difference אז ס'ארבעט נישט אדער יענער איז א bad manager און דו גייסט, אדער ס'קומט נישט אז פון א ס'ארבעט פלאץ. נישט, לאמיר זאגן די manager הייבט אן זאגן איך דארף האבן מער פראצענט ווייל אנישט איז מיר נישט אינטערעסאנט. יא, דאס אמאל ארבעט דאס נישט, but יעדע, אין יעדע ביזנעס דארפסטו מאכן חשבון נישט טראכטן צו ער וויל מער פראצענט צו נישט, אין יעדע ביזנעס האלט איך אז ביידע זייטן דארפן זיין happy. יא. so ס'מיינט אזוי, ס'מוז ארבעטן פאר ביידע. אויב יענער גייט יעצט באקומען מער פראצענט but it's still good for you as a business decision, דארפסטו עס טון, ווייל אזוי ארבעט ביזנעס. דו גייסט נישט screw ען יענעם נאך 5% ווייל ער וויל 5%, און דו screw סט זיך זיך אליין אויכעט, ווייל איך גיי אים נישט געבן. אויב ס'גוט פאר דיר צו געבן, ס'גוט פאר דיין ביזנעס, געב. איך וועל יעדן מאל געבן מער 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 commission פאר איינעם אויב איך ווייס אז די commission וואס איך געב אים געבט מיך צוריק אסאך מער. דאס הייסט איך האב נישט קיין שום פראבלעם צו געבן פאר איינעם אויב איך מאך מיט איינעם א מיליאן דאלער א יאר יא, און יענער קומט אריין און זאגט מיר געב מיך יעצט 30% but איך ברענג דיר צו 2 מיליאן א יאר יא, אויב יענער געבט מיך 2 מיליאן איך מאך היינט א מיליאן, so 30% איז 1.4 מאכסטו נאך עקסטערע. כ'האב נישט ליב זיין edit ן, ס'גייט פון center camera צו די, דאס זייער, זייער באקסעדיג. 400. ס'גייט מיר שוין אויף די נערוון. So, so a win-win situation. דאס איז ביזנעס. So אלעמאל קוק נישט וואס יענער מאכט, קוק וואס דו מאכסט פון דעם. אויב פאר דיר איז דאס א גוטע business decision, מאך עס. דאס וואס איך זאג, אלעמאל קוקן אויף ביידע זייטן, האט איך געזאגט, נאך א point, דאס האט מיר interrupted. זאך איז אזוי, די שאלה צו דו גייסט אוועק פון דיין manager, גייסטו אוועק ווייל דו ביסט געקומען צו א פלאץ וואו דו פילסט enough comfortable און arrogant, אז איך בין נישט מער די אונגאר, סתם, איך זאג נישט specifically אויף דיר, איך דארף, וואס דארף איך אים האבן? דארטן איז עס dangerous, דארטן הייבסטו אן צו מאכן דיין mistakes אין די management. But לאמיר זאגן אז איך האב א graphic designer וואס ער מאכט מיך אלע מיינע covers, ער מאכט אלע מיינע זאכן, נאך 5 יאר decide איך, וואס דארף איך אים האבן? איך קען אליינס מאכן מיינע אייגענע graphics. וועסטו אויך זאגן די זעלבע זאך, די אמת איז צו געוואר ווערן וויפיל דער graphic designer האט דיך געהאלפן מיט זיין וועג ווי ער האט ארויסגעברענגט די cover פון דיין אלבום, וויפיל credit מען דארף געבן פאר יענעם. און יעצט איז געגאנגען מיט א אנדערע graphic designer, you know? א אנדערע graphic designer איז different, management איז different. Management מאכט די זעלבע טעות ווי פריער, די זעלבע זאך. ער ברענגט משלים וואס נישט די, it's not the same. איך רעד פון stick ן מיט איינעם פאר 5 יאר, און נאכדעם גיין מיט א צווייטן. Okay, so נישט management, management. So דאס וואס איך זאג, אין יעדע זאך איז, מען זאגט risk management. יעדע זאך איז דא א risk. ס'איז דא גוטע זאכן, ס'איז דא bad זאכן. די זאך איז, די point איז אזוי, אויב דו גייסט אוועק פון א מענטש ווייל ער ארבעט נישט גוט פאר דיר, ער ברענגט דיר נישט קיין success, און ס'בויעט זיך נישט, דאס איז okay. און אמאל damage ט ער דיר אויכעט, גייסטו אוועק, דאס איז א גוטע business decision. דארפסט טרעפן די right guy צו דיך manage ן. אויב דו גייסט אוועק פון א פלאץ ווייל דו ביסט enough comfortable in yourself, דו מיינסט דו ביסט enough comfortable. You're full of yourself and דו פילסט that וואס דארף איך וואס דארף איך האבן, איך דארף געבן percentage, דארט הייבסטו אן צו פאלן. ווייל דו פילסט אז דו קענסט מאכן אלעס. דו קענסט זיך manage ן, דו קענסט זינגען, דו קענסט מאכן די full amount. און איך מוז דיך זאגן אז איך פיל אז אויכעט אין די market היינט, אפילו זינגערס וואס האבן זיך גע manage ט אליינס, פארשטייען היינט פארוואס דארפן זיי א manager, פארוואס איז right צו האבן א manager. איך האב געזען דאס איז בכלל א psychological part, וואס איך ווייס אויך פון א זינגער וואס האט זיך אליינס גע manage ט, און איך האב נישט געקענט פארשטיין, ווייל פאר מיך איז עס אזוי פשוט, אז ס'דארף זיין איינער וואס ער רעדט פאר דיר, איך אליינס, איך קען נישט רעדן אויף מיר. אין א נאכט מיידל איז סוסוי. אויך, יא, און נאכדעם גיב מיר א discount, און איך שטיי און איך טייל discounts, מען נעמט advantage, פארשטייסט? די רגע ס'איז דא איינער וואס ס'איז דא א barrier צווישן די potential customer און די service, די talent, איז עס שוין רואיגער, ס'איז דא א buffer zone. יא, but אמאל האסטו א manager וואס ער מאכט דיך ממש damage. דיין דיינע דיין. מענטשן זאגן מיר אז דו מאכסט מיר damage. מענטשן קענען עס זאגן אויף יעדן איינעם. So דא, אה, so דא זאג איך דיר. דארף מען קוקן אויף זיך. ניין ניין, ווארט, וואס מענטשן זאגן, דאס איז זייער א גוטע point וואס דו ברענגסט ארויף. מענטשן, לאמיך זאגן אזוי, איך וועל זאגן אזא point, יא, אז א manager, גיי צו יעדע manager וואס איז געווען אין די ביזנעס, successful managers, ס'איז דא מענטשן וואס וועלן דיר זאגן זייער גוטע זאכן אויף זיי, ס'איז דא מענטשן וואס וועלן זאגן זייער שלעכטע זאכן אויף זיי, but אויב זיי זענען געווען successful, א סימן אז די וועג האט געארבעט. So, א א position פון א manager איז זייער א tough position. ער איז די tough guy, ער איז actually די guy in between, ער מאכט די ביזנעס. So, א מענטש וואס איז נישט געווען happy מיט די decisions, מיט די ביזנעס וואס ער האט געטון, קען ער אלעמאל זיין upset אויף דיר. מצד שני, דער זינגער דאס איז exactly די זאך וואס איך וואס איך avoid פון דער זינגער, דער זינגער קומט זינגען, ער קומט ער שמייכלט, so אלעמאל קען זיין א א א מענטש א customer וואס ער גייט נישט זיין happy די וועג ווי איך האב איך האב געדילט ווייל איך האב געדארפט זיין tough, ער גייט דיך זאגן דיין manager by the way ער נישט ער נישט פאר דיר ער נישט דאס, ער נישט happy, but דאס exactly פארוואס דו צאלסט מיך אויכעט מיין percentage, צו זיין אביסל tough guy sometimes too. אייביג, אייביג זיין. Exactly, so דו דארפסט דאס avoid ן, but די difference צווישן successful און נישט successful איז נישט וואס מענטשן גייען זאגן, ווייל אלעמאל גייסטו האבן customers וואס זענען זייער happy פון מיין service, זיי גייען זיין, אלעמאל קען זיין א customer וואס איך האב געהאט מיט אים א tough. יא, ער האט נישט געקענט באקומען זיין וועג, זאגט ער אז דו ביסט א נישט גוטער, ווייל plain וואלט עס געווען tough. און איך ווייס אז דאס איז די position, איך גיי נישט זיין loved by everybody. און דאס איז ס'איז אפילו א שווערע זאך פאר מיר, ווייל איך האב ליב צו זיין loved ביי יעדער מענטש האט everybody. ליב צו זיין loved. יא, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן עס מער, איך האב ליב צו זיין loved ביי מענטשן. But you can take it, you can but handle it איך פארשטיי דאס, איך פארשטיי דאס, און איך ווייס דאס איז א part פון די וועג ווי איך מאך פרנסה, דארף איך זיין אסאך מאל tough אין ביזנעס. But צו מאכן, צו זען צו ביסט successful צו נישט, איז זען statistics, צו זען income, צו זען ווי ס' grow ט, צו זעהן צו די וועג ארבעט, צו זעהן צו די big angle, צו די מער jobs, so דו ווילסט יעצט רעדן וועגן סתם אין די פאדקעסט און ווילסט דערציילן אביסל פון די inside, ווי אזוי קוק איך דיר אן אין די ביזנעס, ווי אזוי ביסטו ארויף פון פון פינף זעקס טויזנט דאלער צו צען טויזנט דאלער צו פופצן צו צוואנציג טויזנט דאלער און דו פליסט אין די גאנצע וועלט, דאס איז א וועג דו קענסט measure ן צו מיין vision וואס איך האב געקומען אנגעהויבן ארבעטן מיט דיר, צו די vision ארבעט, צו ס'איז ס'געשעהט בפועל אן די קאריערע צו נישט, דארטן measure ט מען successful, נישט וואס מענטשען דיך זאגן אזוי נישט וואס זיי, דאס קענסטו measure ן, דאס numbers רעדט, פארשטייסט? Number talks, so דו גייסט אראפ numbers, גייסט אראפ צו ס'ארבעט, דאס איז management, יעדע COO פון א קאמפאני גייט ווערן גע measure ט צו די קאמפאני מאכט געלט, צו די value of די קאמפאני, די brand גייט ארויף, צו נישט. דאס bottom line די וועג ווי דו measure סט מיר. So, די פראבלעם איז אסאך מאל דו האסט א גוטע COO, ער manage ט גוט, און אמאל טראכסטו דו, יא, אז א owner, יא, but איך צאל אים זייער טייער פאר די COO, so איך קען מאכן אליין די געלט, דארטן אויב דו טוסט דארט מאכסטו א mistake. They say if it's not if it's not broken don't fix it אדער פארקערט, אויב ס'ארבעט, און דאס האב איך געהאט אסאך מאל מיט מיט זאכן וואס כ'האב געפילט אז די זינגער איז אנגעקומען צו א point וואס ס'האט אזוי מצליח געווען ס'האט געבומט, יא, ער האט אנגעהויבן טראכטן אז אלעס איז מיך, איך קען אלעס באווייזן. Exactly, ער איז געווארן arrogant, ער איז געווארן אין א פלאץ וואס יא, ס'איז נישט שלום וואגשאל, ס'איז איך. So, איך זאג נישט אז ס'איז נאר מיר, איך זאג ס'איז די combination. By the way, אויב מיר ווילן אויף צוריק גיין צו זעהן אויף אין די גאנצע וועלט, און by the way, און אויכעט ביי אונז, ביי אונזער market, אויב דו גייסט און דו זעהסט זינגערס וואס האבן אפגעלאזט זייערע managers, כ'מיין אז eighty ninety percent statistically ביידע האבן געשאדנט פון דעם. ביידע זייטן. ס'דא א מין זאך וואס די שותפות ארבעט. Exactly. ער זאל ברענגען די, ער זאל sell ן און ער זאל ברענגען די talent און צוזאמען גייט עס. יא. און כ'קען. דער א זינגער אליינס ארבעט נישט, דער א salesman אן וואס צו פארקויפן האט אויך נישט וואס צו מאכן. און דאס איז עס. Exactly. Management איז זייער important פאר זינגערס און דו קענסט זען מענטשן יעדער איינער, איך גיי נישט רעדן קיין נעמען, but יעדער איינער קען טראכטן. But אונז וויל מען הערן נעמען, נעמען איז וויכטיג. דאס גייט איך נישט רעדן אין די פאדקעסט, און דאס איז זאכן וואס דו גייסט נישט רעדן, ווייל דאס איז לשון הרע, דאס איז רכילות, און by the way ווען דו גייסט אריין. But זיכער איז דא א וועג אין די תורה וויאזוי מען קען זאגן נעמען און ס'זאל נישט זיין קיין לשון הרע. מ'קען עס זאגן אויף א גוטע וועג. But. וואס דארפסטו זאגן נעמען? די topic איז זייער clear, מענטשן ווייסן פון partnerships פון גרויסע זינגערס וואס האבן אויפגעהערט צו ארבעטן מיט זייערע managers, און ס'האט אויפגעהערט צו ארבעטן. און זיי האבן זיי האבן. די וועג וויאזוי שמילי זאגט יא יא, קענסט זען אז ער איז דאך אין די line, so ער טראכט יא יא יענער יענער. ארבעטן נאך, but ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. עס איז, איך האב אזעלכע examples מיט artists וואס איך האב represented, און איך גיי נישט זאגן קיין נעמען, און ס'איז דא נאך גרויסע managers וואס ס'איז דא אזעלכע אזעלכע examples וואס עס איז געזען. so. מ'דארף סייעתא דשמיא, דאס איז וואס מ'דארף, מ'דארף סייעתא דשמיא, און און יא, און די most important איז, מ'דארף געדענקען יעדע מאל פון וואנט מ'קומט און אוואו מ'גייט, און אויכעט זיין זיין מענטשליך. מענטשליך איז זייער important. לעולם יהא אדם פלעגט מיין זיידע זאגן, so איך זאג אז קודם דארף מען זיין א מענטש. ווי אזוי בין איך אנגעקומען צו דעם? so איך זאג אז א זינגער אפילו ער גייט אוועק פון איינעם, יא, אויב ער טוט עס אין א מענטשליכדיגע וועג, יא, א זינגער צו א manager וואס ער גייט אוועק, whatever, טוט עס אין א מענטשליכדיגע וועג האט עס א מורא'דיגע ברכה פאר ביידע זייטן, but אויב ס'גייט אוועק די shadow ווערט מיט יסורים פון ביידע זייטן, no matter, ס'איז ugly, אלעמאל גייט עס affect ן אזוי פיל איך. ס'בלייבט ugly, ס'בלייבט א שטינק. Exactly, איך זאג, by the way ס'איז אויכעט אין divorce פון couples, אין יעדע שותפות, אין יעדע פארטנער, וואס מער דו קענסט עס מאכן מענטשליך, עט זיין מער א ברכה שרויה בו. און אז נישט, און נישט. און by the way איך מיט מושי ראטה האבן זיך אויכעט separated פון המנגנים נאך. עי עי, ער געזאגט נעמען. ער געזאגט no names. 16 יאר. איך האב געמאכט די מערסטע וואס איך קען און אויכעט עס זאל זיין די מענטשליכסטיגע וועג וואס איז possible. און אלעמאל בלייבט but איך האב אלעמאל א הכרת הטוב, א מורא'דיגע הכרת הטוב און א מורא'דיגע respect פאר די זאכן וואס מיר האבן געטון צוזאמען, קום זינג, מיט קום טאנץ, מיט מיט די albums פון המנגנים און די אלע ריזיגע events מיט די shows. ער איז אנגעקומען צו א פלאץ, דו ווייסט דאך יא, אז ער האט נישט געוואלט ממשיך זיין צו ארבעטן בכלל אזוי שטארק אין די ביזנעס, אפילו דא דארטן ווייס איך ער טוט נאך jobs, but ער האט אנגעקומען צו א פלאץ וואס עס איז doesn't excite him anymore. Exactly. So איך האב עס געמאכט אין א וועג וואס זענען געווען מער ווי partners, איך האלט אז מיר האבן געטון 15 יאר א revolution אין די אין די ביזנעס, ממש א revolution, ווייל איך האב אנגעהויבן פאר 15 יאר צוריק, 17 יאר צוריק, מאכן די קומזינג מיט די דאס, דאס איז געווען אסור, ס'איז געווען אסור. דאס הייסט מרדכי האט דאך שוין געמאכט shows אין די nineties. איך רעד, יא, but ער האט דאך געהאט fights. מיט די רבנים זענען ארויס against אים, דו קענסט נישט די גאנצע history, but אין ארץ ישראל איז געווען, ס'איז געווען איסורים אויף אים, ס'איז געווען די רבנים האבן גע'אסר'ט קאנצערטס, האבן גע'אסר'ט קומזיצעס, ביז היינט איז נאך דא דא דארטן ווייסטו מענטשן וואס זיי וואס זענען against די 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 events מיט די זינגען, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין topic וואס אלע זענען happy און excited פאר דעם. So, און by the way, ס'איז דא טאקע מענטשן וואס זיי דארפן דאס נישט האבן, זיי גייען צו א טיש פון א רבי, זיי גייען דארט און דארטן, ס'פילט זיך אן די music פון אסאך העכערע מקורות פון אונז. אז דו גייסט צו חבד און זיצט ביי א טיש, אדער איך גיי קיין סטאלין און איך זיץ ביי א טיש, איז דאס אויך music, ס'איז זמר, ס'איז קה אכסוף פון ר' אהרן הגדול, for sure איז דאס אייער level of music און ס'איז העכערע מקורות פון וואס ס'טוט זיך היינט ביי אונזער market, ווייל ס'איז דא נשמות וואס זיי דארפן די kind of music, so מיינע ברידער נישט אלע קומען קיין קאנצערטס, זיי פאר זיי איז גוט צו גיין צו די טיש פון די רבי און זענען זייער excited פון music, so מיין צו זאגן נישט יעדער איינער דארף דאס, יעדע נשמה, כל בריאה ובריאה די מחסורה, יעדע נשמה דארף האבן וואס ער דארף האבן, מיר זענען נישט, מיר זענען נישט א היידער וואס יעדע, יעדע מענטש האט זיך זיינע needs, so ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן אונז האבן, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן נישט האבן דאס, but מיר האבן געמאכט, באמת איך מיט משה האבן געמאכט א מורא'דיגע revolution אין די ביזנעס פון ארויסברענגען די לאור עולם א אופן וואס מען קען זיצן אויף קאנצערטס און הערן music און זינגען צוזאמען, ווען מיר האבן אנגעהויבן די קום זינג one איז געווען הונדערט הונדערט ישיבה בחורים. הונדערט? That's it? דאס איז קום זינג one גיי אריין צו צו די צו YouTube שרייב קום זינג one. מען קען עס מען קען עס stream ען? בערי וועבער by the way געווען דארט מיט יוסף חיים שוועקי מיט דוד גבאי, מען האט אנגעהויבן מיט די ערשטע געווען אורי דוידי? אודי דוידי. אודי, איז דא א זינגער אורי דוידי? יא, ניין, ס'איז געווען אודי דוידי, תחשוב טוב יהיה טוב, יו רימעמבער דיס סאנג? ס'איז געווען א מורא'דיגע hit אין ארץ ישראל, און ווי איז ער יעצט דער דוידי? ער טוט שוין נישט אזוי שטארק אין די ביזנעס, דוד גבאי אויך נישט, און אפרים שוועקי אויכעט נישט אזויפיל אין די ביזנעס, so ס'איז געווען דא א generation וואס האט זיך געטשעינדזשט. ווי זענען זיי אלע געגאנגען? וואס געשענט מיט זיי? איך גיי נישט יעצט רעדן, איך האב געזאגט איך גיי נישט רעדן פון נעמען, איך גיי נישט רעדן פון דאס. Okay, ניין, איך רעד אבער פון זינגערס אין general. זאג וואס איז געווען דעמאלטס, מאיר וועבער by the way איז דא, ליפא איז אויך געווען דארט, און ליפא איז דא, ליפא איז אויך געווען אין קומזינג one, so קומזינג one ווען איך האב עס מיט קומזינג one, איז געווען אין ירושלים, ס'איז געווען almost almost מיר האבן געמאכט דא א זאך וואס מען דארף, עס איז געווען א ציטערניש, ווי אזוי די עולם דאס אנקוקן, ווי אזוי די ראשי ישיבות זאלן עס אנקוקן, איך האב, by the way, מען האט מיר גערופן ראשי ישיבות, וואס טוסטו, וואס מאכסטו, וואס א זאך איז דאס, נאך די קומזינג טאג, איך האב געהאט איינער וואס מיר ממש גערוידעפט, ממש גערוידעפט, איך גיי נישט רעדן אויף דעם, but ממש ער איז געלאפן צו ראשי ישיבות אז מען טאר נישט נעמען די band פאר חתונות, און ער מאכט קאלט די crowd און דאס, און און קומזינג קומזינג two האט ממש exploded, ס'איז שוין געווען 600 בחורים. ווער ווער האט דארט געזינגען? אה, ס'איז געווען דארטן בעני פרידמאן, שלמה כהן, אהרן רזל, און דארטן אסאך שיינע זינגערס, דארטן איז ארויסגעקומען גרויסע גרויסע hits. וועלכע hits איז ארויסגעקומען פון דארט? למשל אבל אני קבעתי את מושבי, געדענקסט די ניגון? זעווי פריד פלעגט צו זינגען אין שירה העברית. יא, דעמאלטס איז געווען א מורא'דיגע hit, ס'איז געווען קדיאספין פון בעני פרידמאן האט געכאפט א שטארקע push פון דארטן, ס'איז געווען דארטן ומלאכים מבקשים בתחינה, ס'איז געווען א מורא'דיגע hit אין ארץ ישראל פון שלמה כהן, דעמאלטס געווען א hit יעדער איינער האט עס געזינגען, דו רעדסט פאר 12 יאר צוריק, 11 12 יאר צוריק, so ס'איז ארויסגעקומען מורא'דיגע גרויסע hits, און דאס האט שוין געברעיקט, פון דארטן זיך עס אנגעהויבן צו צו ארויסגיין צו די גאנצע וועלט, און קאנצערטס האט זיך אנגעהויבן צו ווערן יענע hater האט אויפגעהערט ארומצולויפן צו רבנים מ'זאל דיך קענסלען? ביז היינט איז נאך דא זאכן וואס איך, וואס איך, דו ווייסט דאך אליינס, יא, דאס איז געווען קאנצערטס וואס מ'האט דיך געמאכט, מ'האט געקענסלט אין ארץ ישראל, דו ווייסט דאך וואס איך גיי אריבער דא דארט מיט רבנים, but היינט איז דאס שוין, ס'איז. ער גייט דורך מיט רבנים, ס'איז אזוי ווי א package וואס ער דארף זיין busy מיט. דו ווייסט דאך, יא. די רבנים, די רבנים package. שוין זייער א extreme part of the of the עולם וואס זיי גייען נאך against קאנצערט, but ווען איך האב מיט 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 משה ראטה געהאט די זכי', דער רבונו של עולם האט מיר געשיקט דאס צו טון, דאס איז געווען מיין מיין mission, so איך האב עס געטון מיט משה ראטה, און משה האט א מורא, איך האב א מורא'דיגע רעספעקט פאר אים, פאר די וועג וואס מיר האבן געטון, אפילו היינט איז ער נישט מיט מיר, יא, אבער איך האב א משוגענע מורא'דיגע רעספעקט פאר אים. און דו און דו appreciate סט די, דו appreciate סט די צייט וואס ענק האבן געספענדט צוזאמען. Exactly, און פאר מיר, דאס איז א מורא'דיגע געשמאקע זאך, אז איך קען דאן זיין אין א פלאץ וואס איך בין מיט אים אין א גוטן פלאץ. נישט צוקריגט מיט אים, ער האט מאכט א שמחה, עסט אריבערגיין זאגן מזל טוב. Exactly, און מען רעדט און מען שפילט, און גיי ווייס אפשר מען וועט נאך טון כל מיני זאכן אין די ביזנעס. So, מען קען נישט וויסן. So מיר זענען אנגעקומען. כ'פיל ווי שמילי האט שוין אויסגעלאפן פון נערוון. כ'מיין אז ס'איז שוין געגאנגען downhill. אין אזא אינטערעסאנטע וועג פון management, מיר זענען אנגעקומען מיט יא, איך וואלט טאקע, דו ביסט satisfied פון די ענטפער, דו האסט מיך געהאט געפרעגט וואס פעלט אויס צו רעדן, איך האב למעשה דיר געגעבן א ענטפער, ווי זענען ווי האבן מיר געלערנט אויף יענע question? וואס האב איך דיר געענטפערט? So, וואס איך האב דיך אויסגעלערנט, וואס איך האב דיך געטשעינדזשט פון מיין experience, מען גייט צוריק צו די beginning of the conversation, אז דו האסט א טאלענט וואס דער רבונו של עולם האט דיך געגעבן, און דו ווילסט עס שערן מיט דער וועלט, און איך זע אז מענטשן האבן דיך ליב אזוי צו אזוי, so איך האב אויכעט געטשעינדזשט מיין mind, און איך האב פארשטאנען אז אפילו דו האסט נישט קיין distance, אזוי ווי איך האלט אז א זינגער דארף האבן distance, דאס איז געווען די traditional mindset וואס אזוי זינגערס דארפן זיין, וואס ווייניגער רעדן, זע איך אז מענטשן ענדזשויען פון דיר, פון דעם וואס דו רעדסט צו זיי, זיי ענדזשויען פון דעם וואס דו שערסט דיינע opinions, but מען דארף יא מאכן קלאר, און דעריבער רעדן מיר דאך אדורך מיט די crowd אויכעט, איך האלט אז דו דארפסט מאכן זייער קלאר אז ס'איז דא זאכן וואס דו קענסט רעדן, און ס'גוט אז דו רעדסט, ס'איז דא זאכן וואס דו דארפסט נישט רעדן, וואס דו דארפסט נישט אריין. Okay, דאס איז געווען ביי די הקדמה איך אויכעט. קום צוריק אויף צוריק צו יענע point טאקע אז יעדע conversion יעדע controversial זאך, controversial זאך, שטיי אוועק. רעד נישט, נישט קיין חילוק צו דו האסט א opinion, דו מעגסט האבן א opinion, but דיין opinion לאז עס private פאר דיר, דאס איז א public, א public, public platform. יא, ניין, ס'איז א public topic. וואס א דארפסטו? Public topic. ס'איז א public. ס'איז נישט א public topic, ס'איז א politicizing topic. Politicizing topic. יא, ס'איז יא. Polarizing. Polarizing. So וואס דארפסטו אריינגיין אין דעם? און מענטשן וואס האבן דאס די opinion. אייביג גייען זיין מענטשן וואס ווילן פארקערט. So פרוביר זיין וואס מער מיט יעדן, דאס איז א ביזנעס זאך, עס איז אויכעט פון א פלאץ פון זיין, איך זאג, עס איז זיין humbled, זיין וויסן דיין פלאץ, וויסן וואס איז דיין, אז דו מצד אחד האסטו א כח, דו האסט א, דו קענסט משפיע זיין, מצד שני, use נישט דיין כח השפעה אויף זאכן וואס דארפסט עס נישט use ן. וואס קען מיך damage ן. יא, אויכעט damage ן אויכעט וואס דו דארפסט זיין, דו דארפסט זיין א מער א עניו, דאס איז נישט מיין פלאץ, מער. אהא, וויסן, המכיר את מקומו. המכיר את מקומו. So לאמיר זאגן איך בין א זינגער און מענטשן קענען enjoy ען ווען איך שמועס, so keep עס צו light, אינטערעסאנטע שמועסן, אן קיין נעמען צדדים און אן קיין טיילן opinions. דאס זאגסטו מיר, nobody is interested. ברענג ארויס דיין humor sense, ברענג אראפ דיין idea. אין דעם שמועס האבן מיר שוין ארויסגעברענגט מיין sense of humor, אבער האט עס נאכנישט ארויסגעברענגט. ביז דערווייל האב איך ארויסגעברענגט מיינע זאכן, איך האב גערעדט אזויפיל, but ס'זעט אויס אז דו ביסט interesting צו דאס הערן, ווייל דו ברענגסט נישט. אייביג, דו אינטערעסירסט מיך אייביג, יעדע מאל איך שמועס מיט דיר ווער איך fascinated פון דיין thought process, די וועג וויאזוי דו טראכסט און you know, דיינע ideas. ווען דעם האט ער אים גענומען אלס manager. און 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 פארדעם פארדעם ווען דו ביסט געקומען צו מיר ווען ס'איז געווען 2 יאר צוריק נאך מדריגות, און איך האב כמעט געמאכט כמעט געמאכט א אלבום, אזא א לעבעדיגע אלבום מיט א צווייטן, און האסט מיר געזאגט אז. דאס נישט צו טון. יא. און און ס'איז געווען א ריכטיגע decision, אזוי מיין איך. די אלבום איז ארויסגעקומען מיט אנדערע זינגערס, ס'האט נישט געארבעט דאס פאר דיר. שיין. But either way איז דעמאלטס. געקומען backstage, דאס איז געווען א גוטע אלבום פאר דיר. Backstage. און ס'איז געווען נאך on stage, איך האב געהאלטן אז דו דארפסט keep going מיט די מיט די מיט די ער האלט אנדערש. Stay tuned פאר part 2, okay. Alright. איך האב עס enjoyed. איך האף ענק ענק as well. ער האט basically just געוואלט מאכן זיכער, רעד נישט קיין controversial זאכן, stay on topics, light topics, coffee and tea, נישט קיין steak. Alright, thank you for watching. We will see you on the next one. Peace.